Debi agrada akan kakra. So tie me amon kan chese me so onko he Bible mu yi. O se akan kakra onyam so. Kakra ka won. Bebre. Aisa bofra no adwene. Yes. To be to say agrada. E ka sa asem na. We hear teachings kakra. 2. Agrada so aye sofo. Yen hwe agrada o gina wo no condemn yen hwe na brabo. Yen hwe ni su yen hwe na fesu. Efi no so kosin for yen hwe. So I Kristo ni na hwe agrada. Na dress ti sagrada dress ni bi odi on so aye sofo ba na. Hwe wo ye. Wo mom na metima ka se hwe ye. Sister wadwene. Ko Bible say first no titine wo obabu a friend Jezebel. Aga dance me okay. Wa ko sofu yi. Eje ono nso no wa kire say wono so abaye evangelist. Wa ko sofu mapa yin say we start ministry. Unim di wo nyame mu no. What is your take ana also wa dwinkire any sen aga dance me. Aja Bible say Abraham in first way Bible say me person wiase ni Ghana for na atiase say Bible say Abraham Genesis chapter 12 was in Abraham wo wabusun fi na nso nyame hwe Abraham akoma en na adwe nyame ko point Abraham jini frifie ho chese wo sun bim wo fie bi fie no enye mapant mi fi ba nyame ko yi ni firi ho epija timbese Ghana fo na atiase say fine agrada so asachira no osun no obehu Yesu a mo bia fa entintin nsa won so den kay friend say obi osun no obehu han ana jambwa de fe pa person kay Kristofo ne asofo de tie ne say ko Bible say okra ba ko sachira ne adasidie kase esi wo heaven no so ye de nani age enye wanya obensi no ka no ade akodi adanse wa asori okra ba ko ayira no wabanya wabafie no na Bible say osoro ani gie osoro adanse esi tinkagrada se wo ekonfo wakom wa ebonsam nyumada afo atuni na agu wabefa Yesu a eye eno ye me pese wiase na ne Ghana forte ase se Abraham no obusumfie nyame jini fra busumfie ebe fa Abraham te kama semu Peter action was Peter starting so in chapter 5 verse 36 no or see ahemfno kru achi Peter ebisa na senchina ye free hin omo question afede omo ye so omo pese omo ya no osi ohene ba ko sore se onkonkon na be shed mo ohene onim Kristo ba we de be fro ohene no aba ne se ahemfo keto no omo ne ahemfanyi to no osi munya Peter na se de Peter ye no osi we Yesu achidi ni Yesu wi omo na ehye na mu ye ne nyuma enti se anyuma Peter ye no se fro no nyame a ebegina se mfiri nyame a enjina enti yenja enti Bible say ho apena ahemfo wetifa na Peter to aso ye na dwuma ti de memetima kan kire wiasefo ne Ghana fo na ne se Bible say unimu konkon nyame onko bi ma Bible say ade na so bia ma onu nyame ti de ohunu nyame ohunu dadaada ko so yesi ne naso ntia so ba akopɛ na wiase ne nam so na nichi ko wiase na tuntimi nyi nyame konkoma timi nkyerɛ de nyame nye nyame do pen wo ye na Bible so ye hwe han o ton paso wure o se ni buchefu na so na doye chese det nyame ni bufu ti so betima to bi so wura enye ye de ano sopa no na benyame nyame ti enyi din kakra ne hwe nyame obi ti agrada wakasa asem sen ko frisu mu ba no waye nyuma bi ansa Bible ka asem bi se mamu mu aten ye bu musumate okasa akire mu nwia keto atwu ana asem bra atwu a wenya ba bi kwa me de skabo atwu ti se me baba ti do wu ye no su wo me kai me ba no
timi sun me hyedem me mano me no omoto dem na bisam sase omo se me kai me ba no me sun eja me suko me mu eda me dia wewo na twede na busa de ma me ka asa twu enye se me mpa atwu ayo me ka se ne cat na wayi ne katu no ayagu no no tamo nyanye no onye sa oye kopieti no wadanse ba saade no oye no mempe eno nkyere se onko heaven na so bekwa no wonyame nsem Bible no so kyere se saade de oye Kristo ni ka wo se saade de otwe ye de efiri ho eno de timi kan kyere me so e Kristo ni wabo wasum de wiasefo ye na wo ye bi dabi oba change their wonan okay the 2022 verse 5 or see more ban shebe ma ade na be ma so shop ade say di ni ehu me ma so fu bi nto boni so say me cause of one me din komo correct change their wonan me cause of wasa ya kwanche ni ma gu kwan tu yo okay dabi moni mra ho so ne hu ba bia ye kɔ ene ba bia ye kɔ wi na grada ade na meka bi ni se all kase atwu papa konko heaven okwongu na Bible sum nyame yie ni ntina bi we wan sum nyame yie eno ntina atorenchen si owuye saa no kan tini humma nyame yie a anka wengu because enkofo na survive wo ni na no omo ni na ade humma nyame na nyame age o debi agrada aka ne kakra so tie mi amon kan chese mi so onko he Bible mu yie o si aka ne den aka ne kakra onyame so kakra ka won bebre aisa bofra no adwene sisi so yie yes ko ye fa bi o Kristo ye nyini se bi obefa Kristo che onyini to kana asem bia ope so tire mi chono so e ma chobo Kristo sum na nkonkwa bonesu nyi onyame ma simbu a wonka ko Bible ni say ye Kristofo sa twu e Kristo ni otin onyame anim no o so owu ye so mfaso ti agada mpeso ti ase Bible si mi nso no bekun na we na twukra na nyankwaje a eno ano no ka kire ne sem so fiche me sisa twukra na nyankwaje a bodu mani so do bekun eno ano Yesu ka sase o se me nso do bekun na we ti aka ne kakra we Kristo ni a me nso wuo so wuo dia ntimi nso nyame ani because ba bia ye kɔ aham do se a wo ye twam ti sa grada do wiase dia e no so obi ye bone no wudi a oh ajam pato Yesu oba adwuma sei nya 3 years ti Yesu a hwa so gemi na no me fa si Yesu konyi pa che kwa akira senke anamboa ba Yesu ye ne kwa no utwa so ntem kakra kono abewie na adwuma enti agrada ade no woka no ndu woka spiritual no bitimi wie na adwuma nyame hwa ebi onyina on wie ye to timi ti ne kra yes to se obuye ye Kristo for so dey so so faço dia to bi tisa agrada e kasa asem na ohia teachings kakra two agrada so aye sofo yen hwe agrada ogina wo no condemn obi yen hwe na brabo yen hwe ni su yen hwe na fasu efiri no so kosin fo yen hwe so e Kristo ni na hwa agrada na dress ti sa agrada dress ni bi odi jon so esofo ba na hwe ye umom na metima ka se hwe ye sisa wadwene ko Bible say first no titini wo obabu e friend Jezebel
Bible say na kun ohene o ka che ohene so ohene nyankwa na mo gbogu se o twa o pe no o fichire wo pe no ntina wa koma wa toba hasa no na memi Jesibe ma chia ma e ka Jesibe ono wan o yo ba Bible say adam money fie se ni mu ma boni be 10,000 ni se ni mu adwama wom krono wom ansemka wom afeko wom chede to enan wom trouser she wom keka na no ninna huhu Bible say na ti Jesibe mu tiene bi na te agade mu da Bible na make Bible asem ne yeka so hwene na faso ntisade anya mo hwe mo question mark o mo hwe ne yi cause Bible so bi banyame mu aya bode fufuro ni madada na twam nso why abode fufuro eja wo behwe se bia what social media na wo eja wo ko Facebook wo be ko WhatsApp wo se na akada sebio manu sumsumi na so amekasa enye Bible na ekenti na abado at TV so anani Facebook kasia be ma jimifo Mufi, we are boa. Na gra day do Sunday. Asa kotina so reading. E catch us uncle for no moto one sacra. Almost sacra be kasa obi e kwase na aboa. Oze Jamidi kan ka say. Babu si dua na ba na be mi hu dua ko. On say so ahwa. Medi kan ka che o say ye wo ba bi woni friend Jesibe. To de nya butema be che Jesibe ne agrada. Na wiya so bi o tie bi o hwe bi ehu nipa no wakasa ni pop ni na fesuo na hosuo no sebisie o abochie o Ghana o ba bia na grade kasa no tu bia temu di panyina tem odi atem se kwasea aprenye quotation na eka no aboa no kwasea Bible say lo ka kwasea no aboa no oko ojama ni humu da odifo na Paul so tro say mema etini Kristo na Kristo tini nyame no oba susu etini yen ti so oba etimi ni se duasa ka chebe maso ya aboa kwasea dia ana koshima ko imusa no yo problem kakra aja ye show baby ti se Jesibe me kasa onhumo ni mu no o kache no ni kunu se na nya koma didi ko koma to yem kuna mo e fan mo fan bo bi true sa o ba Jesibe asem na make tina baby a wo a ho hwe me no wo so ye Kristo ni na make charismatic dia asem no oh shit excuse me oh shit Jesibe no suana na so hwe Hannah ana Dorcas ana Rebecca na Yesu maame Jesibe Bible say Abigail no ni nyansa Bible say na ni kunu ejimfo nyam na Bible so ejimfo ye ka jejentwi otwima obi oburu jimi so yes jejentwi kese wajimi abroso or to say necessary politicians and no more didi abachi no more position ne boy so be church TV so omo kasa rough chenya minipa kasa rough church and pay for kasa rough didi atem didi nyaminipa atem osuo ko wajimi what to say sa Abigail kun how to say wo buru jimi so tie fe jijintwie kan kwase asem kire nyame krofo ti nyame krofo atem sese so ahwa na ho bonsam di bibia be tawia se ma yese bonsam no kinoma se yese nipa mu aso nipa mpumpe omumpu obi afani no suro no babu sasa na Jesibe Abigail ni kunu otie na shu Abigail kunu babu so nipa cho tama David ebufu yokoto ahye ni kunu so ti de Abigail kan okache David say David na nyankwa okwa na mehwehwew wo so o amre wadiane nana nyakoma kosatam na David Bible so oyokofo pass bufu a
bitimi kunni papa e de won tim bu fi okọ papa so Abigail na ne hyehyɛ no the Bible say Abigail de ne koma David ne nkrofo mo di ma David akoma tonye ene ma David tama Abigail kunni David kofa Abigail afi David koe no hyesa oto no di na nsɛm ne picture no oye oba na wotie mi a yenya nsafo manye sebi Jimmy Ford say Jezebel na se o kensa na ka so enye nyansafo na che se me agrada no onye nyansafo te se Abigail ba manye Jimmy Ford te se Jezebel se no tumi tina se so kasa rough yes manye dilipa dom ani mo dia debi ye nyansafo Bible say Abigail wo nyansafo nti David ko wale David susu na koma mi se mo wale oba wi a obeboa me ati se wo tuni Naomi e ma bebre wo twetwede e o wiase aboche ni Ghana ba o munye smart o munye nyansafo wanye kurukura no de na se wani ntwitwi fom ye hwe bi se Ruth eni Naomi enti se Jezebel usi ye hwe obi to say Ruth ni Naomi because me che Ruth nyansa owo ne smart oyo ohun se Naomi Israel na Naomi enkwanka me ka time beko oh no problem ehun a Abraham le kan asem no e no fa se lot no Bible say on na okochina okoji na japade free ni wo fa ho Abraham ho na Bible say okopukwa kuro bi tira so ani somo engomora omkotena on Bible say omoyeye because na Abraham ni nyame wa panto obedi bi achi bi anhira ba so nti okoyeye ba na ne yire no ne yire na yema woni no wo fa Abraham entem titiye Joshua ba na ni brad yo said that my Lot any wo fantam ye o plan japade because Abraham no nim se nyame je to the japade Abraham Lot pe na man mom de koy also ba na ni brad wutie me na wo wiase ba bia memwo ni mrade so ba yes baby wo bia memwo ni mrade so ye nyansafo to say Abigail at say Abigail na crowd fear there be manye Jimmy Ford say Jezebel simpie so nkasa there be enye dede there be enkam bugom there be ba kan say wasakra na o kache Ghana na wo simpanyifo Jimmy fo no simpanyifo kwasia no na wo ye nyoma there sa yes eja o kasa na ye betwa so ama ye wie yensem ma me agrada tina ne show so eya na sorry a se ebia woni atwa bi wo bebi a okofa nkofo fi bebi na odi wona betina agina sorry demo na wo che won sika na wo che won sika no wanyeni like wan kasa yie pe na wa je wo sika fi se enyoma na wo ye no eya sorry hu nyuma ena ya wo yes ana da bi saade ne de mi hye bi oba mun me nam di kan ka kire wo se ye fro ba bi Jezebel me di amfato a che wiasfo ne Ghana fo especially Ghana fo ba si nyansem fiti ase ni nyamesuo me bo anya sana problem ne ka ti nyansa obi tirima me tiri so bench no omo konkroma na enchire mu omo na understand because Yesu ko no ka asem bi o se me ko me nyam nyanka me jam konkron oni mu chijrafo na be ka mu enti fo hwo na se konkron ma understand ya me nyini se agrada ne ma o ye no obebu ni se o free eye Jezebel ne se opu apo kronfo mu tu so osade nyame adwuma ne be dia bi nyame mu ye mapo nyame mu ye mash ye jehwe nyame mu Bible say Yesu kasi o se me di ma kwanti musumu fa makwa eja ye da se emreni nti ye be fraud da papam amen no aba ma ya be pese nsem na nsem no se nia mahu se wo mmra opese wo ma ahwefo ne be bibia wo bia bentweye ebe tie nsem a wo no to yes e bia mema ona tie wa ase ne wo na tie o nyame fie no enu nti na aha na yede wo yeden ebesi ebusianfo aha expose GH na meka cho se onipa ana wo sofo amene ne twetwe enkomo wo for ana pastor Kwameche the major and eja na mene wo elkoi
na agrada ho sensem ne nyoma nyanse utan hu e wo social media no ne yeka because emra o ka so obesakra no ye nyina yeka se oh agrada sakra enya hwe ne nim se obi a obeye example but you see me tina simply so I make this statement. Let me tell you something. Agrada sebe ye nyina ne ye claim yes it has been an evidence wo bonkofo po emra na wo ye bosonson bosom no dey be odi bonkofo po because or the bosom no hwenwankofo because ye bibifo ne Ghana for the ye boy dua ne ye ka wo obi bibi na wo ka se mebo ne dua ne we dua ko de beba na wo Kristo din dia osuo enya embae because sana yete na so da grada nim se nyame dwuma ewewe edafom kwa she thinks say obi asole na oye nyame adwuma wo bi say ye easy say wo be sole na wo bo apo keke aka wo say bia na asole ne eye den eye mwa anyame dwuma da ho no na wo kwa at least ma me agrada nsem nyoma ye oye enye mfato wo mfama Christopher ni na say let me tell you something nyame adwuma enye ade edafo ono ankasa ono ade owi a won sebe nkofo nchen wo busumu no sebe bia no na ode chiche nkofo 2 million 100 Ghana wo no nsori de mu nti wo ha ma woni nya den now ensem de ye ba ye be frɛ nkofo wonim de amo abecheche wa ya den wona adwe me de dwumadie ebro me de limo elikem kwame amega na odifo so namba egu ade na se na emepemu no ye de namba no egu ase o uhia na wa ya den wa frɛ no aha ena me de wo ebesida sene ebesehia makram bye bye.